Halo guys, balik lagi di Home Computer Official. Di video kali ini kita akan bongkar Asus yang Core i3 ya, X441U, X411U, dan kita akan upgrade RAM ini jadi 8GB. Ini bawaannya DDR4 ya, DDR4 RAM 4GB bawaannya. Dan apabila Anda mau upgrade RAM, berarti totalnya 4GB jadi 8GB. Jadi kita sarankan untuk upgrade RAM ini sesuaikan dengan tipe laptopmu. Jadi kalau mau belanja RAM laptop Asus ini, belilah dengan DDR4 ya, jangan dibeli DDR3, nggak support. Jadi laptop Asus X41U itu support DDR4 RAM 4GB. Nah, kamu bisa upgrade RAM laptopmu jadi total 8GB. Oke, setelah semua sudah umurnya sudah kita ambil dari bawah, kita akan membuka casingnya seperti ini ya. Ini untuk supaya bodinya kita buka dulu casingnya atas sama bawah. Seperti biasa waktu kita mau bongkar laptop, kita harus bongkar casing atas dan bawah. Setelah mur-murnya sudah terambil, kita congkel pakai karter ataupun pisau pelan-pelan aja seperti ini. Nanti akan otomatis kita bisa membuka tutup atas. Nah, setelah terbuka tutup atas, kita bisa buka casingnya dari bagian atas ya. Ingat pelan-pelan aja bukanya karena ini ada kabel fleksibel. Kabel fleksibel ini yang lengket pada motherboard kita ataupun mesin ya, mesin laptop atau motherboard. Jadi kabel fleksibelnya dipastikan dulu dilepaskan pelan-pelan, dicabut pelan-pelan guys, supaya tidak rusak kabel fleksibelnya. Oke. Apabila ada penutup yang warna hitam nanti Anda jumpai, buka pelan-pelan aja di kabel fleksibelnya, nanti akan otomatis terlepas di kabel fleksibelnya ini seperti ini. Oke, dipastikan dulu benar-benar kabel fleksibelnya sudah terlepas ya, pelan-pelan seperti ini sudah lepas ya. Jadi kita gampang banget nih bongkarnya ini. Ingat, pastikan dulu semua mur-mur sudah terambil dengan sempurna, jangan ada yang nyangkut bagian DVD, SSD, kipasnya, baterainya ya. Semua murmurnya kita harus ambil nih, karena bagian RAM yang kita upgrade itu di bawah motherboard ya, di bawah motherboard itu tempat slot RAM-nya. Jadi kalau kita mau upgrade RAM ini, otomatis kita akan harus bongkar semua nih murmur yang ada di laptop kita ini, semua ya, jangan ada terkecuali, baik bur baterai, handcell ya, wifi, kipas. Jadi untuk mengupgrade RAM ini agak repot lah. Jadi untuk biar takutnya nih ada nanti risiko yang mau ditangani teman-teman, jadi harus pelan-pelan bongkarnya dan pastikan semua kabel sudah tercabut ya, tidak ada kabel-kabel yang nyangkut seperti baterai ya. Kita angkat sedikit seperti ini supaya baterainya bisa kita ambil dari slot baterainya. Jadi tinggal kita pelan aja ngangkatnya sedikit, jangan buru-buru. Kabel fleksibelnya juga pelan-pelan dibongkar supaya tidak rusak. Nah, bagian handcellnya ini, LCD-nya kita bongkar nih yang sebelah tempat motherboardnya ini supaya bisa kita angkat motherboardnya. Setelah sudah terangkat seperti ini, kita otomatis gampang banget ngupgrade RAM-nya. Ingat ini DDR4 4GB yang biasa. Oke, kita tinggal pasang aja seperti ini, cocokkan slotnya sudah pas, baru tekan ke bawah, jangan ada yang longgar, tekan sedikit baru tekan ke bawah. Oke, jadi kita pasang balik lagi ya motherboard Asus yang satu ini. Ikuti terus video ini, jangan lupa di like dan di subscribe video ini. Di akhir video nanti kita juga memasang SSD-nya. Ingat, kita akan masang SSD-nya juga, dan enggak repot lah masang SSD, tinggal pasang baut. Oke, sudah pasang, udah oke. Oke, lanjut terus ya.
Oke, kita pasang SSD ini sudah terpasang rapi SSD-nya. Nah, pemasangan SSD ini sangat gampang. Tinggal lepas baut di samping kiri seperti ini, kan ada bautnya 4 biji. Samping kanan juga ada. Baru setelah terpasang, baru kita boleh pasang SSD ini ke laptop Asus X411U. Nah, pemasangan SSD ini sama saja dengan hard disk. Tergantung bagaimana kita memasangnya, apakah Anda buru-buru atau pelan-pelan saja. Dan pastikan baut-baut SSD-nya samping kiri sudah terpasang, guys. Oke, begini tampakannya SSD yang sudah kita pasang ya. Baru kita pasang murnya di laptop kita. Gaskan lagi ya, guys.